leyo isifundo kuncwadi yeTestamente endala, incwadi yendumiso isahluko samashumi amabini anesibini. Ndizama ukuleka ixesha ngixolele. Incwadi yendumiso Psalm 22 thatha ndize sibeke. Thixo wam undilahlele nina, ukude ngani na ekusindisweni kwam nasemazwini okubonga kwam. Simahamba isifundo seTestamente endala. Sibaleka sikhawuleza sinjalo siye kwincwadi kaMateyu isahluko samashumi amabini anesixhenxe. Sithabathe ivesi yamashumi mane anesithandathu. Matthew chapter 27 verse 46. Sifunde ithi, ke kaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngezwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabachthani. Oko kukuthi, Thixo wam, undishiya nganini? Thixo wam, undishiya nganina? Ndithula ngabo. Ndicela wena ukhutshwa nawo behlizwe nam uthi, Thixo wam, undishiya nganina? Yithi, Thixo wam, undishiya nganina? Unabadala ngababadithi khawutsho. Into lapha kum ngoku, into ethi xa ndifunda la mazwi, ndifumana ukuba lo mfunda la mazwi uyamanga lo Thixo, uyamowuna uThixo wakhe. Khawuhlanga uThixo wakhe. Khawuthi nguThixo wakho xa uthi, Thixo wam, gcina abantwana bam. Uthi, Thixo wam, gcina inkosikazi yam. Uthi, Thixo wam, gcina ikhaya labantwana bam. Usele ukuthi xa uthetha noThixo ungamyeki u-AWAM. Mbange umowune, msondeze kuwe ngalo lonke ixesha. Uthi wam. Abinentloni ukuthi wam. uThixo wakho. Uthi Thixo wam ngalo lonke ixesha. Mandingayikude kakhulu. Kukho izithethi okanye mandithi abazalwana ebebimeko le ndawo bethetha amazwi. Bawathethile la mazwi mathathu. Njengoba mna ndisimapha ndizawuthetha ngelizwi lesine. Bathetha ngamazwi amathathu endikaphela atopha kuwo. Ndikaphela ubudlelwane bukaKristu abenza abantu endinguye. uYesu unobudlelwane obungadikadikiyo nomntu. Mbonile lana ebelapha lo mzalwana ethetha ngoxolelo. Ebelapha lo mzalwana ethetha ngosindiso. Ebelapha lo mzalwana ethetha ngothando. Yadibonisa loo nto ubudlelwane bukaKristu nabantu behlabathi abaninzi. Apha ndizawuthetha ngelizwi lesine. Umntu acinga fanuba mhlawumbi iyoba yenye into entsha. Akhange ibe ntsha. Ndiyawubona nje ngathi iyasiphazamisa apha ezingqondweni. Ngoba uYesu uyeka uthetha nawe ungumntu womhlaba. Uthetha noThixo wakhe. Apha nalo Thixo uYesu ngoku akasathethi nawe. Nanto nje le isiphazamisa. Bayokuthi ke ndibe ke adazi phofu ube ngulowo nto uyenza ngolo hlobo.
athi kutshintsha njani kuthiwa yi-transition awuyi-mnet akuka zona ezo andazi yakho kodwa mna into endiyiqonda yileyo uyesu ngokutshintsha uya kwenye imo mhlawumbi noba ibe kuba engaphabaleki thetha nothixo ngqo uyesu ngokuthetha nothixo ngqo ebonisa ubudlelana bakhe nothixo wakhe andithi nantsi enye into mhlawumbi noba iyasiphazamisa kukubona ixesha eli athetha ngawo la mazwi mathathu siphumeza ukuba ilizwi lokuqala lesibini nelesithathu kulandelelana iyure kuyafika kwakukho ilizwi lesine kubekho iiyure ezintathu phakathi kwala mazwi mathathu nelizwi lesine laa mtshintsho ndithetha tshintsha apho ndijongela kwelaa xesha obehamba ngeyure uthi ngoxa isiya kweli lizwi lesine abe nedileyi ye-3 hours uyayifumana ngole nto ndaske noba iyangena nako yinto leyo ndithetha ka-MTN yinto leyo leyo zinto ezikhoyo ayithini network ndifundisi nenye yiyo le nto mna nditsho uba wena mhlawumbi urongo xa uthatha kwi-network leyo ngabe ndiyilungisa ndekuphendula yiyo nto ndiyibonileyo ngoku uyesu nokokuba ukuyo le nto akuyo enkulu kangaka apha kuyo endiyoyikayo mna andazi noba uyoyika kangakanani na impandezelo uyesu akuyo ihlungu engaka uyesu akuyo engakhange enze sonto kodwa wabandezeleka uwathetha ngamazike ngayo mbandezelo impandezelo emnyazela uba makahlukana nothixo makandiyeke ndiye ngozibonela kodwa ngengakuba uwenza umsebenzi kayise umsebenzi othunyiweyo waqonda kwakokuba hayi andisukuyiyeka into endiyithunyiweyo andingayisezi into endiyithunyiweyo wabengekho intwethi ubudlelane bam nothixo malungapheli kangakuba bandimchaze umkhoza ngabona esazi kokokuba uthixo nguye yedwa oza kumnika amandla okufehlekisa nomsebenzi andimthembanga ngoba ndimbizi thixo wam xa ndithandaza ndithi thixo ndithethe undenze bona ndithi thixo bawuthemba uthixo othenayo iyayibona into ndicela mba ngawuthi namhlanje torho ndiyakucela mzalana ndiyacela mfundisi wam ndiyakucela mntanam ndiyakucela bami oba uthixo uthandaza uthi thixo wam ufuna laa WAM uthi wam nanini naqathana uthixo uyafuna uba nawe uzive umvise kanti uyafana nje mas ukwenze ngokudala into efana nayo umfanekiso wakhe ndingawutyanga ixesha ndingamkhangela elizwi ukulikhangela olupitode okukhala kungako kukayesu uyiyekele yembandezelo yakhe ukukhangela njengoba ukhala ngokokuphelina uyawufumele kwakuhle uba unendawo wathi ikushiya le thixo ndishiya unale nto yokushiya and uyakubona ukushiya nawe wakhe washiya ndini ukhe washiya ndini ukhe wasibona ngenimini ngakho kule ndawo ufanele uba ube kuya uyashiya ngelo xesha ngokristu nguthixo wakho akakho kuwe futhi ndinayo intothi ukushiya ngarayithi ngoba kuthi ngowakho wam khange uyakushiya nawe lokushiyile uyawubuya ndinelo themba mntanam uthixo abekushiyeyo ukristu kule mnqamlezo wakho kwezimbandezelo kuzo kwezihlungu kuzo ubona ngoku uqonda uba hey uze abize la magama qundiwe ndishiyiwe ubonile mosiphezulu ubonile phezulu ngoba bengatsho
engathamba umnyango wabashumi lesibili ebesuke kuhamba naye apha ebomini wambona xa engathaba naye lo uthina wathi sezinzulwini zokusuka okanye akusemkusa namhlanje ngoba umuntu wesibili uPetrus bemthembe kakhulu emkhanyela amatyeli adangathatha uthi awujonga ngeke xa sephethe umncamlezo esinga inyuka inqabo yamathambo ebonga kakhulu emthixela abantu bemthuka ekha bebenza izinto uthi awuhambisa iliso ababone namnye kubantu behamba nayo kodwa kugqibeleka kuboni nawe umalume wakho umbone nje wakhe wambiza wathi yesunyana kaDavide ngendleleni uyabona namhlanje wawungekho nayaka okanye wayemshikana nyana ngokwakho ukuthi sizenza masicela kuyathi Nkosi okwa namhlanje ukuthi mhlanje wakunina utudwane wathi wamapha ngemini wayethatha lo mfungu yakhe sithi mangithi thika wami ndishiya egameni kaSiyo ngelonyana lomnini isifundo sethu sasifana kuYohane uchapter 19 uvesi 28 emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto sezifezekile ukuze sifezeke isibhalo wathi ndinqaniwe bekumile isitya sizele ivinini bazalisa bebona imfuca ngevinini bayibeka phezu kweyisonke bayisa emlonyeni wakhe mandithethe ndinto nelanyama elamoyizini amen izwi lesihlanu ndinxaniwe kuthi uYesu uthi unxaniwe thina silinde kuYesu sozanxanwe ngoba enguYesu uYesu kaloku unguYesu ongumntu uYesu kaloku unguYesu onguThixo ngexesha uYesu senyane basaba yena enxaniwe ukungumntu ufana nam kuba nam ndiyanxana uYesu unxaniwe bazalwane uYesu udiniwe kudala kudlala ngaye behlalisa ngaye abanye besithi wawuthe uzawuchitha indlu yakhe ngenzibazana abanye bathi wena basindisile abantu sisindise nawe abanye bathi wena ukhe wathi ngunyana kaThixo phazi uThixo waphaza kusindisa udiniwe uYesu unxaniwe uYesu kuba ndithuphi usenyane uYesu usenyameni kuba ebekhe walamba entlango elinga kuSathana walamba ubusenyameni walamba uYesu kodwa wabanga uThixo wakhe abafuna ukuphoxa uThixo wakhe wathi uSathana nguyavuya wathi uYesu esithi zika wathi uYesu kuba uyalazi idini lakhe nobawo wakhe wathi akungasakazanga yakuphilisa umntu kodwa nomandla akuyele kanje eyamphilisa ayilambile kuba kaloku uYesu utheni ungumuntu apha ke ngoku kule ndawo andizobamdekanathi apha kuYesu andizobamdapha kuYesu bantwana basekhaya kodwa ndifuna nje ukuthi mna ndithi ndawujonga oku kunqanwa kwakhe ukunqanwa kuhamba ne-dryness uyaphrotheka xa unxaniwe ufuna amanzi indawo engenamanzi inkosi mna ndiyazi intlango ngokuba ndiyishomathela le nto okunqanwa kukaYesu ndithi uYesu wayesezintlungwini uYesu wayesentlango kodwa uThixo wakhe wawudlulisa iyadluleka entlango hayi ndifuna ukuthi iyadluleka ngazalwana entlango andazi ntenasekhaya ubukwenthini ndingomdidi kantlango akakhuthe ngenantlango yakhe mhlawumbi ngento
manditsho hayi kuthi manditsho ndisekuthi ngexesha ngoba abantu abakhoyo ngabani sithi abantu abakhoyo besithi ngumapulukeke besithi ngacula u-236 inqaniwe intliziyo inqanela uthixo sitsho sonke kodwa sinqanela uthixo sinjani sinqanela uthixo sinjani kufuneka sithini yeyi mani abantu abanqanela uthixo funeka bathini abantu abanqanela uthixo funeka babe njani basana ndisekuthi ivangela ndise uthi yinto bakuleli xesha lokutshona kwelanga hayi yatsho hayi uba siyazenzisa sibomi hayi yatsho ndisekuthi ngexesha kwakuyesu nabafundi bakhe ukhe wababhaqa ngenye imini wathi bemlangazelela emkhuthakhutha wathi uyesu athi anindikhandeli uba nifuna mna nine-ajenda zenu uba ndandiniki sonka nizofuna sosonka anizicangafuna heyi basi wathi yesu wathi xa sisize ebandleni siza sizididi ngeendidi wathi bakhona basuke ezindlini zabo eneneni kathixo befuna umsoka thixo kodwa bakhona baneajenda hey kufuneka sithi nemoya engcwele basifune kuthafuna uthixo yeyi mani xa ufuna uthixo khawutshintshe yeyi mani xa ufuna uthi mindset yakho lungisa i-mindset yakho lungisa i-mindset your thinking ilungisa izolungela ufuna uthixo ilungise le yakho ilungise izokwazi ifuna uthixo kakuhle ungaphazamiseki yile nto ufuna kwebhayibhileni kusitha yibani nengca nengcinga uyesu wayinayo ngoba kuyeza ezethi izinto azifani nezikayisi fani nale ngcinga elakuseziba nale ngcinga uyesu wayinayo kuba kaloku ulandela abantu ulandela abantu abafuna uyesu bantwana basekhaya intobe ayintobe ndive kabuhlungu nabo bantwana besikolo sonke nabo bantwana babalile becambalele apha balusizi bebambalele besenza umnikelo wosindisa thina umnikelo wovakalisa iindaba ezilungileyo kodwa sinamaxesha singabazi nakangobani sinamaxesha ngoba sifuna ngobenza intando yethu kodwa ngabo abathunyiweyo banakungesiqambalele sonke kaloku ngesicambalele sonke hayi bathunyiwe siyathanda bathanda hayi funeka siphulaphule bona siyathanda siqabatana apha enkonzweni ebandleni kathixo akwenziwa ntendo yabo ibandleni kathixo ke leli ngenye imini wakhe wafika kuthengisa wababetha konke ngezabhobo wathi nezokuthanda kwezi ingathi neseke sabetha ngezabhobo sahamba saphutsha sahlala ezindlu yina ingathi bekufanele ngoku seriyazi ke sithi courage ukuthi mnqanela uthixo sitha i-character yakho sukuthenjwa ngento yiyo sukuthenjwa uba nankasiza uzawugota sawugoqa kakuhle xa kukhoyo masakuya besikhokele sigoqe sithi character ayithi uthixo uyanqanda bona nje uthixo bona nje ukhona lonke ixesha uthixo character yonke yeyi usawule ubetha ngubane eDamasko siyamazi usawule into awayeyiyo kodwa ndiyamthanda usawule ugqiba kwakhe uyaxoxakama uthi nkosi ufuna ndibenzele nkosi ufuna ndibenzele ntoni yeyi bethuna nisilapha sonke sifundile kwiCOVID haleluya sidwele apha sisingenjani asiyazi ukhona yaziyo
kuleyo thixo iCovid siyatsho nathi nasithi njengoba siya usiphephise kule COVID aba bantu bebesanitizer befana nathi khambe babe careless aba bantu bebesenza yonke into bathi bahoyathani sikwenzele ntoni nangathi thina mqonde uba masibe khona ungasithe ufuna sikwenzele ntoni kuba sithe sinqaniwe sinqaniwe basina apha kuthixo uzele isiqu sakho is about you suhamba nesihlele ngoba ungathi xa khumntu adubayo ofuna ukwazi a-influence abantu heyi intingayo nothi lo yesu sithatha ngaye usihlele uthi yivala kathixo esusa ususani isono akasusa izono nantasuka osusa thina angathosisiza isono sakho sam udilisana ne-individual akazasibopha sonke udilisana nesono somntu hayi sihlale masahlukana bazawuhluzwa abagoqa thixo uzawubahluza ukuthetha into ethi manditsho bazawuhluzwa abagoqayo hey jesus masingabavuyisi masingabavuyisi sibalandele uzawena nkosi mna ndiligoda ufuna ndikwenzele asomba izigota uthixo uzawudilisana hayi uzawudilisana abaneagenda zabo abantu abasuka ezindlini zabo heyi mani uyayazi abanye abantu asuka abazizibhotha heyi mani athi umntu ngokukuthetha heyi mani uyancokola kodwa namuntu abathixo uzisa imessage ubusasukela ntoni manezi ubungahlali usasukela ntoni ubungahlali abantu bayakhona apha phezulu ebusuku uthi umfundisi bethunani masibe flexible heyi kulate uthi umfundisi zange sazi izalibini yohlanza kwenyanga uthi umfundisi zange sazi babantu kusezawufika ixesha inyawo singazihlanzi uvale iCovid abantu mabangabangomnye sasiyazi siyazi uthi umfundisi zange siyazi ungaqakuzokwamkela umthendeleko bawuze komkela umthendeleko wodwa bani wayeyazi ezi zinto masibuzwa ifuna ntoni thixo ifuna ntoni le nto somandla ufuna sithini masibe-curious uthixo ufuna senzito sifuna ukulungiswa bethu funa uba ukhona ubawo uba sithi sixanelwe yona uza kusinceda ubawo asilungise kuzo zonke zakhe yabona ke ngoku ndizakakuflexible yabona ke ngoku flexible sizothetha ngabo uzafuna nzima kodwa iphila ngokuthetha bazalwane ukuze sazi zonke ezinto endithetha ngazo ukuze zilunge uba nyani siwile for uthixo asilungise singxamelwe yena uthixo heyi masiyekele umoya ongcwele ezimsebenza umoya ongcwele kaloku ngulo uthi ubuxakene nesiqu heyi umntu yaxabana nesiqu sakhe naye emangenani heyi ukhona uba unafuna ukunceda xabanga ngomnye uxakwe nguwe uzixakile wena yini na ndisike ndathini na athi abantu bepheka ngapha ndiyathitheka mandipheka ngapha uthena ndisendayilento emoshayo thixo wam xa uxabanesiqu sakho u-invite umoya engcwele angene ngaphakathi kwakho uthanda ubuxhakaxhaka bungaphakathi angene ezikota apology uzawufika ezikota uzawufika akuxoka uxoke nguwe uzawuba right uba nje utheni ukhasela wasiyeka nama yabona kanti bethatha ngomfundisi
zakhe zizawuze zenzeke. Hey, makasiyeka abantwana bathixo mani, makasiyeka ukuthi ngoku balixesha lentwana ngoku uphethe ipeya gugu uthina kuzwa. Makasiyeka abantwana bakathixo bamangeki. Abantwana bakathixo bagodi kwintliziyo ezibuhlungu. Uviqile umoya ongcwele, siyamwatsha uyesu, asiwuvumeli ngenxa yoba asikho-ready for umngcwabo wethixo. Ngoba kaloku uthi umntu phaya awuvela dangile uba ngamthanda uthunywa ngumoya ongcwele bazalwane. Uthi nyanga athi awuthandile uba ngomthandazo kutsikilayo nangomarhamati. Wenza nto athi unangothula isikhalo ngexesha kazenzisa kumandanga kuye uyeyazi ukufika kaphendlini uba kayenzanga laa nto uzawufika kule. Sisinganganto esentele senzayo esanga ngoku sithina kuqeyishabethu yintoni ngoku le nto. Heyi bazalwane, hayi ndiyaqala uthumele ngubani ngaditsho wasuvumele masithandazisane bazalwane. Abantu bangangahlekisi ngeentlungu zabantu. Ibandla maluthandazisane futhi ke zinintsi iindidi zemithandazo kodwa kula mithandazo kukho kuthiwa a selfish prayer. Masiyeke umthandazo selfish. Mandiyeke usoloko ndithatha ngam nabantwana bam phakhe ngenye imini uthathe umntu ukhaza yena uyeyenza iimbophelelo zakho zingaphululeka ngenxa yokuthandazela. Unjawuza ifuna kunoba ibe sithi setho ithi nomntu ukhombona edolophini aweva kamanzi ngaye ngokucinga khawukhaze laa mntu nosoko salazi igama lakhe. Uthixo ngaye da ndithe xa ndijikela futhi ndabona umntu othe wathi xa ndive kamanzi thixo wamkhumenzeni wayo. Bathanda basami silibayo wona wona umoya ongcwele bazalwana. Heyi masingadlali bethu, heyi masingadlali umbhedeshe nemipeyija andiyazi indawo na kodwa kuthiwa masilisebenzise ngoba unuka ixesha elishiyekileyo. Linqinqi ndizagqithisa loo meseji bantwana emzalweni bantu bangasekanye xa sithi sinqwanile uthixo. Ngoku xa ndizabofika kule ndawo ixesha namasendityile ndiqala unishiya ngevesi yokugqibela ivesi 13 umzekeliso wendoda ezilishumi kuthiwa khawuphani ngoko ngokuba ningayazi imini ona. Amen.